Halo, hari ini kita bakal bongkar ZX ya. Gue mau pasang klakson keong. Ini klakson bekas punya gue udah lama, Hella Blue ya. Ikutin terus yuk. Kita akan pasang hari ini, kita bongkar fairingnya, kita bongkar dan kita pasang. Pertama-tama kita harus buka frame slidernya dulu ya. Ini bautnya ada di bagian bawah sini nih ya, baut 8, kelihatan nggak ya, baut 8. Kita masukin dari sela-sela sini nih, kita puter aja udah. Repot nih emang, harus pelan-pelan. Ada baut L di sini tuh ya, kita buka. Di sini ada baut L, kelihatan nggak nih, sini nih ya. Ini baut L warna hitam, harus kita buka. Terus ada dua ripet ya bagian sini, apa enggak, ada dua, satu dan dua ya. Ini tuh, ini bukanya kita tusuk tengahnya aja ya. Tusuk tengahnya, sudah congkel. Sama yang ini juga congkel, oke, kuku udah keluar ya. Terus di bagian bawah sini juga ada dua ya. Nih ada sini plastik. Ini bukanya kita congkel aja, keluarin. Nah udah, dia keluar, bisa kebuka. Sama di bagian bawah itu ada ripet lagi. Nah ini bagian agak susah nih gue videonya nih, bisa kelihatan nggak ya di bawah. Nah, kelihatan nggak? Nah itu ripet juga, kita buka juga. Terus di bawah sini ada ripet juga ya. Ini 1, 2, terus di sini ada 3, sama di bawah sini ada 1 lagi, 4. Itu dibuka kayak biasa, kita colok tengahnya ya, kita colok begitu. Sama yang ini juga, semua sama ya. Nah di bagian depan sini ya, kita lihat di sini ada baut L di sini, itu juga harus dibuka. Ini kabel sen harus dilepas, tarik aja. Bagian belakang ini bisa dipencet, bagian belakangnya nih bisa dipencet, kita tarik, tinggal ditarik aja. Tangan satu susah, gue sambil megang kamera soalnya. Ada, nah udah kelepas ya. Nah ini gue punya klakson Hella yang blue. Ini klakson bekas, udah kotor dalamnya, tapi masih bunyi, masih bisa dipakai ya.
kita mau pasang ini satunya. Nah tadinya tuh yang ini rusak dia udah nggak mau nyala, tapi gue buka bagian sininya, kita adjust, diputar-putar ya bautnya kiri kanan, cari aja sampai akhirnya bisa bunyi lagi. Biasanya sih begitu doang penyakitnya klakson keong gitu. Kita coba pasang hari ini. Klakson aslinya ada di sini ya. Ini kabelnya, kabel bagian sini kita lepas, kelihatan nggak nih? Nah di sini kabelnya nih kita lepas, kita tarik pindahin ke namanya relay. Nah cuman masalahnya itu dia di atas, itu bagian atasnya itu sama dia diikat bagian sini nih. Ini ikatannya harus dilepas ya. Itu situ lepas, terus sama di sini nih. Bagian ini nih. Tuh. Bagian ini ya. Ini dia diikat di sini. Jadi akhirnya nah ini kelihatan kabelnya di sini. Tuh di situ. Kita belokin, masukin keluar di sini. Keluar di sini. Nah, langsung ke relay di sini. Nah, di sini udah pasang kabel ya. Ke situ terus lewat sini dia masuk ngikutin sasis dan kabel. Nah, ini nongol di sini nih. Ini kabelnya ya. Ini kabel sini masuk ke relay. Sini ini dua kabel klakson di kaki 8586 dari aki masuk ke kaki 30. Nah ini keluarnya di kaki 87. Udah disiapin ya, udah gue siapin buat masuk ke klaksonnya. Ini semua. Nah di sini yang enaknya itu dia udah ada apa namanya mounting nih buat tempat baut nih ya, ada dua. Tuh. Ada dua, tinggal kita pasang klaksonnya di sini. Sini juga ada juga sih nih ya. Cuman kemarin gue coba, ini kan sasisnya udah dicat nih, jadi nggak bisa buat ground. Nanti kita pasang ke sini aja. Sekarang kita coba pemasangannya aja langsung. Nah kita pasang mountingnya dulu ya. Selalu ingat ya, ini corongnya nih selalu mengarah ke bawah karena buat ngindarin air masuk sampai ke tengah. Kalau kita masukin ke atas gini nih, ke arah atas, dia bisa air masuk ke dalam, bisa ngerusak. Jadi selalu mengarah ke bawah. Kita pasang kabel minusnya, kabel ke body ya, kabel body kita masukin ke belakang sini bareng. Nah, kita mounting di sini. Sekarang kita tes klakson. Tes klakson 1 2 3. Kedengarannya kencang suaranya. Tinggal dikencengin dan dipasang bodinya balik. Nah, kepasang semua ya. Nah, semuanya terpasang. Sekarang kita tes lagi klaksonnya.
Kalau ada saran, komentar, tinggalkan di kolom komentar ya. Semoga bermanfaat. Sampai ketemu di video berikutnya. Bye bye.